et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Angelus Domini nuntiavit Mariae. Et conceptus Spiritus Sancti. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ecce Angela Domini. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Et verbum caro factum est. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus. Gratiam tuum quaesimus nominamentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnazione cum nobis, per passionem eius et crucem resurrectionem gloriam perducamur, per eundum Christum Dominum nostrum. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancto. Angele Dei, cui custosus mei, benedicam eis in pietate superna. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Patris et Filius et Spiritus Sanctus.